apa membahas mémén awaké? Mencai mémén tuturang. Sing to ibu itu patuh cara mémén cangé jumah. Apa ibu itu mau berpikir ya? Enggak. Ada ngomong deh lah ke bondres itu. Ampura niki, Bu, nggih, tiang nak mabayah udah ngomong niki, Bu. Nyang orang mabayah. Men beng igel. Nah, gratis ini. Ih, sok tau. Ada sok tau orang. Nah, mula gratis, cai. Sing megah di purané kramané liu. Banjar Bali, Banjar Jawu. Kadiwin beketak kali undu. Dana punia deh liu kadi man. Udah. Wis gratis. Dia bilang ke baju awak ke pes-pes. Sing ngayah gratis ini ayo kan. Gratis. Oh, wah, niki wau becik ya nih. Engké, no. Ampura niki ring manggala panitia niki. Hah? Ben atiban yolas ibu ini tiang nggon ketua panitia. Adi gitu. Luung programé. Maksudnya? Ngayahné gratis dimulihné bebekel. Pas. Pas jak acepan kurnan tiang jumah. Engké, no. Gitu, Pak. Sing gitu. Oh, sing gitu. Sing ngaé-ngaé, coba beli braya ngayah indang-indang gratis. Wih, indang-indang ngayah beli braya. Indang-indang. Sing maksudnya yang namun di Pura Segara, di Pura Segara dén. Sing gitu di Pura Dalem, di Pura Dalem dén. Oke. Wih, indang-indang gitu ngayah. Sing. Indang-indang gitu ngayah sing. Kéné konsep. Sama ngayah dini, dini dah lu fokus sampai Maksudnya apa ngayah? Aman beli braya tuh ngayah. Oh. Aman di Pura Segara ya Pura Segara dén. Oh, bener. Maksudnya buat indang-indang taén ngayah. Oh, indang-indang taén ngayah. Oh, asal buat indang-indang tuh ngayah nak makejang gratis. Sing. Sing itu. Itu gisin nih ngomongan. Adi, dah. Panitiané celang ati. Nak raga pragina adané. Oh. Ada aja sari tunas. Masih ada? Keton bunge. Tonjo ada sari jantos. Jantos pang kanti ada. Kéngkén carané. Aduh, kok nginep dini sampai tanggal 17. Pang kanti tundungnya kan benarané. Lah mau buduh. Waduh, buduh. Sing ya kéto. Kéngkén. Mun yén jani yén makejang sikut cara cai angon, sing ada nak ngayah to. Oh, sing ada nak ngayah. Iya, konsep ngayah aja mabayah to melénan. Léné aja. Amen ngayah, oh, patuh cara iraga nak mayadnya. Mayadnya. Yén mayadnya apa gén dadi angon mayadnya? Apa angon mayadnya? Ada ngangon arta brana. Ada ngangon. Ada ngangon bayu. Oh. Ada ngangon pengetahuan. Pengetahuan. Amen anaké dua ga. Oh. Pengetahuan anggon. Pengetahuan. Cara kelian, kelian, prajuru. Bener. Pengetahuané anaké majalan. Pengetahuané on ngayah. Kéngkén nih kar piodalan apa kar ada? Piodalan gedé apa cerik? Bener. Yén piodalan gedé apa kan bantené? Yo, oh, berpikir yo. Berpikir. Pengetahuané anggon majalan. Jenana anggon ngayah. Jenana. Oh. Yén jani ada krama anaké sing ngelah yo pengetahuan setingkat dengan prajuru. Oh. Ada yang ngelah madan bayu. Oh, nasi kotak prembon itu. Sing. Adi mara nasi celah kadi matan cai ini. Kore mama daru jam. Tuh contoh tuh. Tuh, mau ngayah sih. Ngayah adané tuh. Ngayah nar nasi kotak. Sing ngayah nar nasi kotak. Biasa ada nanar, baksil nasiné bu baksil ngutang merta adané dosa ben cai. Sing tuh salah satu ngayah ada. Oh, langsung. Nama yadnya tuh. Oh, bener. Bayu ngono. Bayu ngono. Nengkan nasi kotak. Tenaga ngono ngaturang ngayah. Tenaga ngono ngaturang ngayah. Oh. Amen sing ngelah tenaga, sing ngelah pengetahuan, oh, ngoyong ibani. Ngoyong. Ngoyong ngayah sih. Ini ngoyong, nu yadnya masih. Yoga adané. Yoga. Oh, engkén ada yoga. Engkén yoga. Acepang yadnyané pang lascarya labda karya. Wah, cepang pangantar. Oh, pamargi. Pangantar pamargi yadnyané sampai penyinap nih. Oh, pas yang ada halangan apa? Yadnya situ. Yadnya masih untuk. Oh, patuh. Nah, makejang ada nama yadnya, yang jani makejang orang ngaturang ngayah campur aduk cara sepemikiran sini kayak wah. Yén iraga ngaturang ngayah, hah? Sing dadi ngitungang pipis. Sing dadi ngitungang pipis. Bang panitiané ngitungang pis, dadi nyemak deh. Sing kéto. Mun Mem. Biasa ruwet ngomong aja sih. Sing panitiané memang ngitungang pipis, soto cara ngitung anu punia kan ngitungang pipis. Nah, iraga nak ngayah ngigel, cara iraga nak igel biasa, bisa-bisané igel. Ngaturang ngayah. Magambel ya bisa magambel ngaturang ngayah. Magambel ngaturang ngayah. Masih mayadnya adané. Saja bisa pejatiné tebel ti misi amplop. Sing tawang tebel ti amplop pejatiné. Kuda amplopné? Besik, ju. Besik. Kuda jak duang dasa. Sing mancik, Ji. 15 juta. Melang cedek di gumin cangénya. Ada gitu. Di gumin cangé misi si amplop. Oh. Pejatiné. Mara buka sing pipis misi. Mon. Celedu. Aduh, sesari. Oh. Oh, kan cai maboya. Adi ngéngalané cai. Maboya cai yo. Iya. Nak panitiané nak mengerti-ngerti. Ngerti nih. Oh, biarpun iraga ngomong ngayah gratis. Nén malu. Iraga dadi nak Bali harus intelektualnya tinggi. Intelektual tinggi. Cék malu. Mana aké ngéngkét nih. Celedu misalnya. Sing yang celedu misi dong sing kéngkén. Man. Kuitansi utang. Gedé kekaéné. Cek nah. Oh kan. Cek. Oh. Oh. WOW ini. Bisa mapetekan cek isi 2, 3, 4, 5, 6, 17. Oh, kalau kéné, Dot. Iya. Ampura niki majeng ring para panglingsir tiang sareng sami pamekasnyané pinaka jan banggul Ida Betara, sang maraga mangku. Niki boya ja titiang nolak niki saking LSM Libraya sané kapucukin olih dané Bapak Profesor Doktor Sukawati Lanang Perbawa saking jagat Bebetin niki boya ja nolak. Nah. Niki pinaka cihna bakti semeton titiang sareng sami ngajiang titiang Muda Sesuunan Ida Betara Hyang Taksu niki mawasta sari. Sari. Kewala niki sampun tunasa sareng komandan titiang niki malih punianga niki. Terus niki majeng ring bendahara. Bendahara, bendahara, bendahara Pura Segara. Nggih, hitungan lima niki yang kita nambah satu, dua, dua, tiga, tiga, empat, empat. Eh, kagak kelawan. Empat setengah. Empat setengah. Bisa mekilet gondrongnya ya bapak ini. Dadah, nang bendaharané nu ngalih rurung. Sing ambil diukati bendaharané ini. Sing, né bendaharané nu ngalih rurung. Oke. Kira, kira, cek, cek, kalau pecalangnya jelas ngono nih. Wah, ini cocok bendaharané. Ah, adik itu. Tasnya gede-gede. Sing tasnya tuh basang nih tuh, Yan. Oh, basang. Sing, ini tasnya tinggalin lagi tuh. Wih, swastiastu. Pak Montres, cang mau balik. Ang pada mana pulang aja aja. Begitu. Cebeler sih. Ya, ampun, gitu, gitu, gitu. Ini manis hati kenyem nih. Begitu ngigit pipinya ditang. Wah, bas keras. Oh, bas keras. Oke, oke. Pak Jero nggih. Niki, niki, Pak. Niki saking pemucuk LSM Libraya, Pak Profesor Doktor Sukawati Lanang Perbawa. Maketelun tuh deh, kan apalang. Ada makan ben. Nggih, niki. Niki punia niki boya jeng ngawaliang niki, Pak. Nggih. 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 Mimi halus. Apa niki, lo? Jok halus kami saking halus iki. Nah, ini gitu, kakek ini gitu mau kasih ini. Wih, lunan ini langsung maben. Wah, betul sih. Ampun, ini, ini, ini. Nggih, terus, terus. Nggih, terus, nggih. Tepuk tangan. Eh, kondén. Ngénggalang, Dén. Ya, terus, terus. Aduh, aduh. Nggih, matur suksma niki sareng tim Beli Braya. Beli Braya. Terima kasih atas pementasan hari ini dan terima kasih kembali untuk punia yang sudah diberikan kepada. Iya. Terima kasih. Sukses selalu. Ini, aduh. Iki lho, nggih, nggih, suksma niki, Pak, nggih. Nggih. 10%, Pak. Pak. Sambil Bapak ini. 10% ini kenapa? 10%. Sing aing. Dek kejo. Ampura niki, niki wantah kekonjakan. Nih bertujuannya lagu ngelarang ada madan hiburan. Saja. Fungsi hiburannya apa yang di sejerone yadnya? Apa fungsi hiburan? Pang nyidang iraga pakedék pakenyem. Yén suba iraga pakedék pakenyem ri sejeroning nangun ané madan yadnya, sinah satwika pamargi yadnyané, inilah yadnya yang luar biasa. Jadi gini. Hah? Siapa dengar kabar? Eh, kabar? Guminé grubug. Eh? Gumi grubug. Sing guminé grubug. Men. Kabaré apa? Engkén. Engkén kabar. Jadi bekat ulian amplop ya. Men. Kayak di pura dalem lebih lunas. Pura dalem ijo. Nah, jadi awaké wit kopan. Pura dalem ijo. Boy, pura dalem leleng. Oh, ngibi betul 100.000. Pak Bendahara, tolong berikan 100.000-nya. Oh, Kuningan itu. Kuningan itu. Itu. Ayah. Merembon. Adi sing nawang, Cang? Cai wak sing milih. Oke, itu. Oh, bin. Sing lén pada. Ah, lén, lén apa? Jadi dah besi. Enggak. Bin bapak ini dari bendahara. Bin boleh amplop, bin. Awaknya, awaknya mesti amplop. Ya ampun, wantah kekonjakan iki, nggih. Oh, tuh, tuh, tuh. Kéné, Dut. Oke. Pengorbanan semeton titiang sareng sami, para panglingsir krama lanang istri sareng sami ageng alit. pengorbanan tenaga, pengorbanan waktu, pengorbanan biaya, pengorbanan materi, tapi semua pengorbanan itu tidak akan ada lelahnya karena rasa bakti kaping linggih Ratu Betara Hyang sané malinggih driki. Baktiné nang Baktiné mengadu. Cara jani tut. Engkén to. Nak harus ngeling nih, suling nih, ceritanya guminé grubug banget tengetan nih. Oh. Suling nih, suling, suling. Magaé, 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 magaé. Coba balik, main. Wih. Balik mau kejar dengan gong. Awalnya lagi puluh pitik. Iya, jok bener itu, balik kena sanglang undang-undang. Ledek, santai kan. Aduh. Suling, suling nih, suling nih, suling. Ada iya, dia namping sosis ya. Di paling sing ada. Bang, bang, nyuling dulu. Oh, iya. Nyuling, nyuling. Nyuling! Cengat! Terus lagi gereng-gereng. Pandung ati, pandung. Ngadeng-ngadeng ora. Suling. Sambil lama kenyem. Ini dewa ratu. Sing ngoyong. Sambil lama kenyem nyuling dolas deh sing ada. Lama nyuling sing ada. Harus makenyem, makenyem. Sing idang ya tau. Ya, raga tampil di depan masyarakat harus senyum. Ngayah apalagi. Berapa sih? Harus senyum. Coba makenang nih, makenang nih. Dong, dong, makenang, makenang. Dong. Dong, ih, pangulé cuk salah. Konek suwun pang pada pangulé. Dong, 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 dong. Dong, dong, dong. Kenang, dia kan nyuling. Makenyem deh, jangan makenyem deh. Oh, kan bagus. Nah, makenyem. Makenyem, makenyem. Oh, oh, stop. Saya jadi makenyem. Saya lama kenyem, pang kompak yang kenyem. Nah, makenyem. Wah, ini, kedék yang makenyem, lén, ya. Tuh, kedék. Nah, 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 ngalih, ngalih. Masuk dulu. Suling, suling, suling. Adi. Oh, iya. Suling, suling. Adi cara, cara ngupin dulu. Nah, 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 suling, suling, suling. Nah, nah. Kenyem. Dan aku tuh dia nemu kenyem buin. Cai ngengai. Nah. Adi cara raga sidan. Sip, ya? Yén maluan si lekad dadi Jayaprana. Adi dulu. Sayangné mari dadi lekad. Nah, jadi amun kéné carané ora ini teknik ada nih. Teknik dalam performan. Nah, apa, apa, apa teknik dalam? Performan. Bahasa Inggris sih, cai. Apa artinya? Apa artinya? Teknik dalam penampilan. Oke. Harus selalu tetap senyum. Oh. Senyum itu lambang keikhlasan. Oh, iya. Ya, dia manongko sih. Ya, ada ikhlas. Pang ida makenyem nyuling, bibir tetep kenyem ya gini contohnya. Hah? Song cungu yang ngupi ini. Tuh, pelajahin kayak ini meremon cepok. Kayak caranya Bang bisa gitu. Nah. Cai mau bunuh. Nah, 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 nah. Bapak. Ceritanya bersedih kan? Nah, sedih nih. Gumi gerubug. Oh. Oh, tuh. Dengan leng lagi cai. Sing ada pedalem hati nih, no. Jaga di dina nyuling jaga 18 mau balik. Sing ada di dati paling yang udah di paling. Sing nak iya deh tuh suling nih. Nah, Bang, Bang, Bang. Ini apa? Yuk, ini cerita suling apa cerita prémbon? Ini sedih ya, ini sedih. Mana? Cuk, cuk. Adi, adi gedé, gedé. Adi gedé. Sing. Sedih nih, sedih. Dolas. Goban, goban cai ini sedih sing meyakinkan. Sedih, sedih, mbok mau keluar dia, ya. Tuh, enggak. Ci koréh nawang ci unduké jani né pang ci nawang. Enggak tuh. Bentlon penampan kalung. Ada koden. Adi sudah sudah kali. Adi, né cerita prémbon né. Nak Panca Durga sing gak manis Galungan cikar bahas. Lakar bentura bisa kan dua agungnya patako lirori. Nah, cek itu. Tut. Enggak. Kocang udah macam mana? Oh, makin. Mau apa jani guminé dija cai ngaraka kabéh di jagat Bali. Oh. Sing ada lén di jagat Kalinggapura. Di jagat Kalinggapura. Jani guminé suba grubug. Gumi grubug. Anak gelem. Anak gelem liu. Liu. Anak mati liu. Padahal yadnya basa bilang wai. Padiné telah tumruh, punyan beluan telah as. Saja. Apa pula sing ada mentik? Beli mangkiban bapan beliné mati, ketanem sing mentik kayang jani. Tulen. Tulen, tuh. Nah, jadi, Jut. Oke. Pamekas ci nak beli. Sing, kira. Sing ada lén ngiringang dané rakrana Gusti Patih Madu Lebah Klancong, ya. Sing Lebah Klancong. Gusti Patih Madu. Gusti Patih Madu. Ah. Dab-dabang nih banci. Ah. Banyak tangkilan jani. Pang tawanga kén Gusti Patih kéné. Guminé kéngkén. Kéné wuh guminé. Ah. Nak gelem liu, benar, nak mati liu. Punyan-punyanan makejang sing ada mampu. Ah. Banyak tangkilan Gusti Patih. Laut bu cai yo. Sing mamitang lugra, mamitang lugra titiang Gusti Patih titiang. Sing durus, durus, medal lagi dulu. Titiang tenaga caraka, palungguh Ratu, Gusti Patih sampun sayaka nyangkera sampun wijilan Gusti Patih. Oh, Nandio. Oh, Nandio, sampun wijilan sira. Raktriana Patih Madu Natan. Oh, Panariwa Sangrang Sungkunang Raja Busan. Jayaka. Sing mamitang lugra. Ratu sayang, begitu. Ayo, kita mulai. Mari ada cara. Nénten, nénten, Ratu. Es. Titiang, Ratu. Oh. Titiang, Ratu. Ayo, kita mulai. Mari ada. Sampun, sampun. Soak satu biji. Titiang, sudah. Apa dia, Ci? Mau Gusti Patih gedé, lo. Oh, yén iya gedé, kenapa sih dadi gedé, oh? Yén iya, iya, Ci. Sing iya Gusti Patih gedé, berarti cang sing dadi gedé. Ah. Oh, gitu kok nih. Apa, Ci? Gedé, bos, eh? Nah, nah. Sampai sekat saja. Sini, ulos, ulos, ulos. Yes. Delok, delok, tuan. Sampun, Ratu. Wah, aduh, cendane ulun. Wah, ring jong mirip titiang saya. Tuan Marwan, tenang dulu, ini sekarang cara siapa ini? Woi, no, no, no. Apa no, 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 saya? Ada yang pada saya bahasa Inggris. Yén rehang titiang saya, paribawan Gusti Patih ring jagat Banjar Jauh. Oh, Banjar Jauh. Nah, nah, lone orang. Orang di Banjar Jauh. Saya nak Gusti Patih, nak yo orang lone. Lone. Ring segara kaya sia. Ah, kene, kene. Kene carane. Ulang, ulang, ulang. Yén aliang saya, Ujo. Yén aliang saya di segara, caranya mana? Wah, itu sing cara lén. Ya. Main cobek. Ati main cobek. Ini main cobek, lon. Sing mau wibawa. Ini Thomas Maye mau wibawa saja tuh, ikan bakar ada, ayam goreng ada. Nunggu wibawa, ikan bakar ada. Ada promosi, cai. Ada promosi. Sira mamitang lugra. Yes. Yén rehang titiang saya ring jagat Banjar Jauh. Banjar Jauh. Lan sios paribawan palungguh Gusti Patih minakadi Heri Kunci. Apa? Dia Heri Kunci. Heri Kunci berang sigap dan kecil lincah ini. Heri Kunci tu ni. Sing nawang iya orang besar. Wah, ini aduh, oh, sigap, sigap, iya orang sigap ni. Dan malu, dan malu. Ya, di nawang Heri Kunci emang iya ni. Sing iya kita bener, namun cik itu kan Heri Kunci orang, memang ini Cina gitu. Nawang promosi aja aku ni gitu, gitu. Ada nawang ya. Nah. Ada tawangnya. Patih uli Bayu Sudah. Oh. Ini mana sih saya bukan itu? Oh, iya, Hendra. Ada yang ngabuk payu, pada bedak. Ada sing ngelah sepi teh, deh. Oh, iya, dia langsung ke tukang deh lagu deh. Ada yang mulai motor waktu ini bedak bane. Oh, aduh, Bu. Aduh, Bu. Kau belarang jelek bener ini. Degrek-grek, cai degrek-grek. Aduh. Bebek cai ini mau balik, aduh. Kurnane sing mau balik, udah. Kurnane ijo di sing balik. Men, men. Bisa aja gue ada. Jam 2 ya, aduh. Oke. Malah anak kalau bebek, aduh. Cuk mén kurang. Sing engké. Sampun bolongan, kita. Aduh, sing ngomong minta dulu, sana. Bang, aja canggu wibawa apa gitu? Nah, nah, jadi, Bang, oh, jadi, ulang, ulang, ulang. Bé, sing kita Gusti Patih ya. Ya, lali asai di tengah segara Crengyeng lagi. Yén orahang titiang sané mara wénten ing tengahing samudra. Oh. Dan ya sios paribawan sebagai mina kadi Sang Hyang Baruna. Oi, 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 mawibawa. Sombong ati tiang sombong. Ada sombong jangan. Belum, belum. Ayo, mawibawa. Oh, anak-anak nyaman pada. Anak-anak nyaman pada. Oh. Ayo. Yan aliang saé bener di tengah wana kaya siapa di Wah. Yén titiang rerehang saé Gusti Patih ring tengahing wana. Oh. Dan ja sios. Cara Sang Hyang Maung. Maung. Es. Maung, apa nih? Yén tengahing wana itu apa? Eh, makané bibi gladi teko lah. Nah, liu gaéné, cai nemé cing lah gaé. Awaké pedeng pedagang, cai semengan pedagang. Lindungan bas, kasudati. Sing dadi. Sing dadi, sing dadi. Sing dadi gitu. Itu adalah suatu, itu adalah suatu pengabdian untuk masyarakat. Oh, gitu. Nah, iya ngembang sembako di masyarakat. Oh. Kenapa saya mendukung? Oh. Dah dong, aku, Bang. Eh, waktunya sing mau anu, bro, ratu pakai sesama. Eh, pakai sesama. Eh, itu belar-belar sini. Eh, yuk. Eh, kan? Cok. Eh. Yén tengah wana Crengyeng aku. Wah, yan aliang saé titiang ring tengahing wana. Oh. Cara Raja Rimba. Hai. Hai. Mawibawa. Mawibawa. Wah, anak-anak nyaman pada. Wah, sing ada. Ya, kami lu. Cakep, Bang. Mana cangkang ini, ya? Ini cang. Melang i panci matur. Lah, raja cang janiné. Méh raja awai sombong kan. Sing awai, Ci. Tengah jam. Eh, jani dadi raja, ben mani kamu bahas. Sing gitu. Jani dadi raja mani nganggo ruku aswat raja. Nganggo ruku aswat wong bungkus. Oh, logo tuh. Eh, cak siapa kada sing rokok nang ngerempet kada kembang api. Sing ada wibawa, pakai di wajar jauh. Yén ngambul. Tak padahal boré. Amang ayah pura segara dadi bonda si Bani kan sing walek gitu. Sini, terus. Ya. Ya. Bakal sekat satuan nih. Terus, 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 terus. Terus, terus. Eh, Datang iki Pak Guru. Duur puri selelapan. Ini ada acara. Eh, Patih. Gusma, Gusma. Gusti Patih Madu. Gusti Patih Madu TC. Siapa isi TC? Siapa isi TC? Sing ngae. Iki tangan. Lah, terus, terus. Gusti Patih Madu TC. Ane sasetan. 1300 ya. Dua setengah sih, Mas, dago, Mas Patih. Dari 2500 dago, Mas Patih sih. Madu TC. Eh, kelas ku misalnya kan. Ci Bang Wale, udah merela mantan. Ci, ya, terus. Eh, itu, terus. Bangun, Ci, aduh, hilang lah, musola. Tidak mengenal dari sudut merah bersama Indra Sudaji dan dari sudut biru. Ini kali bercanda lagi. Kayak gini. Wah, kan boleh. Asal pun metayung, nyongkok, Ci. Oh, nyongkok. Oh, yang Gusti Patih metayungan, cai nyongkok. Oke, siap. Ulang, ulang, ulang. Nah, ulang. Oh, yang metayungan, cai nyongkok. Oh. Iya, baru benar. Baru benar. Wah, wah, gitu. Tuh. Apa tuh? Jo, Beli Jaja. Men jaja, Jo. Men di belakang kan ada jaja. Adi jaja? Men maksud pada apa tuh orang? Aja dong. Apa tuh? Oh, jaja godog. Sing godog. Bener. Sing kada aja tuh, aja tuh. Ngomongné jaja godog. Eh, tuh ikan gegambuhan. Oh, gegambuhan orang ini. Yén bener orang aja tuh. Jawabannya duran tuh. Duran tuh jawabannya. Yén duran ya. Ah, yén duran nih. Contoh nih, contoh, contoh, contoh. Ini contoh nih. Cai sing nawang. Tuh. Duran tuh. Adi cai. Adi cai ngomong duran tuh. Pada gegean. Oh, aman, aman aja dong. Eh, lalu, coba, coba, coba dulu. Main sedot pada besik, weh. Mana dulu? Ya, ya, ya. Yén bener orang aja dong. Oh. Jawabannya duran dong. Oh, jangan duran ya. Jangan duran ya. Oke, oke. Oh, aja dong, aja dong, aja dong. Duran dong, duran dong, duran dong. Oh, aja semau. Duran dong. Ah. Duran, amun aja semau, duran semau. Oh, gitu. Bener sih. Oh, duran dong. Duran, duran. Duran dong, duran semau. Duran. Oh, aja dong. Duran dong. Oh, aja semau. Duran semau. Bisa aja, Ci. Duran bisa. Duran bisa. Ci, ya. Ci kan milu, ya. Hei. Jangan duran. Contoh. Ci kan milu, bilang ya. Milu. Ci masih milu latihan. Milu, apa? Ketawa, Ci latihan, abang. Kuat kan, Ci, kamu? Aduh. Oh, kumaha sampurane? Ya, pada tinggal. Artinya sigap. Persiapan lebih dini. Cara wayang golek gimana gitu? Waduh. Orang dia. Wajah semua. Orang semua. Wah, tingkong, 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 tingkong. Katak, katak. Oh, amat. Oh, benar tuh. Kan gong kan kataknya mana? Oh, kan katak bener. Kan bener semua. Yang bener ngomong adingo, adingo, kakak mah, kakak mah. Oh, ya, adingo, kakak mah. Oh. Percaya di mana orang? Sulit bilang ya. Masih mama dandun. Puri. Wah. Aduh, nah, itu. Apa deh yang ini? Mari, mari. Kecil lupa deh. Aduh, kok mau windan, metlak-tlak kasih nemu windan. Lah, Bu. Kayak lesung ada. Sing nulis. Napi sané ngawinang Ratu Sepatih medal kadi mangkin? Napi ngawinang Sepatih medal sakadi mangkin napi? Oh, gargita ritual sira ritual. Suka wirya mangkin rasa ayu bangga Sepatih napi sané ngawinang? Oh, sira ritual ngadeg madadi. Pepatih mara wonten ing kana Kalinggapura. Mangkin dados aling-aling ring jagat Kalinggapura. Kéwala caraka. Dados. Kadi maseselan kita punika, Patih. Patih. Manawa kita sampun pauruh. Mara wonten ing kana jagat raya ana kasinengguh rumi. Wana kanang suka, wana kanang duka. Sukanya sampun sira rituanda pauruh. Nah, mangkin sané dados sedukané mangkin. Manawa kita sampun pauruh. Mangkin rumi kanang jagat. Wong jani bumi Kalinggapura né. Mapan titiang ningeh siki, Gusti Patih. Basa bilang wai raga nglarekang ané madan yadnya, adi jeg bisa bumi Kalinggapura jeg ngrubug sakadi mangkin. Nyama liu telah mati. Napi sané ngawinang? Napi ngawinang sakadi punika mangkin titiang matur saking Gusti Patih. Kéwala ayu kita semenang saya ceraku. Wapan sira rituanda sampun pauruh. Wana kana. Sekar. Apa ada? Sekar apa? Ada awak kita takon itu. Dia bersatu tumben jalan ya. Sekar Kumala Sada. Nah, Kumala Sari. Ah, Kumala Sada. Sekar Kumala Sada. Apa tuh? Sekar Kumala Sada tuh? Ada madan bunga Kumala Sada. Oh. Wah, tongos sing tawang. Oh, ada bunga nih memang idang jagat tuh. Sepatih uning ring dija nika kena. Nah, niki Kumala Sada nika. Kanang Sekar Kumala Sada mara wonten ing kanang tengahing sih. Wah, di tengahing semane anu Kumala Sada tuh. Yogya. Oke, Kéwala caraka. Singgih Ratu. Wapan sira rituanda uruh ring aratan uruh ring upa. Ora adane tawang opane sing tawang. Oh, saja mesti. Bener carane cara ngelih. Lo kuang tayo. Engken to. Amun to kene setro, jognya asal sekancan bunga jemak. Berarti apa aja tepuk aja jemak. Ah. Asal berupa bunga aja jemak. Ah. Nah, begitu duduk. Ah, keke. Iring, titiang iring. Aku sih masih aduh. Dah. Eh, jangan ngiring mesti pada. Oh, berarti di tengah semangat dan ini. Oh. Lan sela-sela jani ngudiang tumben ada munyi lalu tengah sentro. Segera. Kajian. Oh. Sagetan ada ngelebang céléng muani dini. Dén ini céléng. Ada awaké orang céléng. Dia orang céléng muani. Bangkung sing maikut para ada. Cén tuh. Tuh. Oh, bangkung, bangkung sing maikut. Dari itu, dari itu, dari itu. Eh, niki. Awas, awas, ada bangkung sing maikut. Cén. Tuh. Tuh, ditu. Nyén. Nyai orang lengeh. Cang. Nyai orang bangkung. Cang. Eh, cai bangkung orang lagi. Nang ada banten. Cing bener nih. Lan, tuh. Eh, nak sing yang ada banten nih. Men? Selema asal ke mungkin ada geria di Buleleng, iya benanganin. Eh, cing bener ya, Iwin. Tuh bongkar-bongkar gitu isi juari ah. Nah. Eh, sing juari. Ya, nah, sambil promosi, nah. Eh, beli mai aja. Tah, tah lu ke tengah setra nih nak ngengken. Kamu nanya. Sing gitu. Adi nyai matakon. Nén malu. Pantasé beli matakon. Ah, pantasé beli. Ngigel, ngigel, kelincak-kelincak ini sakti listrik aku mau tutup. Udah kamu ada di sini itu, tokonya kamu itu udah ditutup itu. Mai malu ayo. Nén malu. Beli. Bani ngigel cuma. Sing, ya maning ngadu baas. Sing ada. Oh, ngadu baas sih, Mas. Oh, nak aja magaé di yayasan ya, oh. Oh, ngadu baas. Nak magaé di yayasan. Tuh begitu apa namanya? Ini aja hari kunci nu dini nelik ya. Oh, jelas kuno. Belakang, belakang, aku mik ya. Nyai timpalnya ini nih gitu-gitu potongannya cergerang seloh dan potong. Tuh, Gusti Patih, dong ya kalah. Masa potongannya cergerang seloh gitu, potongannya ini gitu cara temblele gitu. Timpal-timpalnya ini cara Iya, lora ini cara temblele. Nyai, be. Iya. Iya. Kamu ngeluri, sing idang elonan aké. Sing idang, idang, eh. Oh, idang, idang, elonin. Heri orang selem memang timpal cainé putih. Nyén. Jero Yuda putih. Nyén. Nyén orangnya putih. Eh, jangan salah. Ini salah satu spesies langka di dunia putih. Putih. Kuon makakatih. Sut. Cang. Tumén apa wong dedari kéné do cara dedari. Saya. Apa saya? Makejut nih. Tuh, deh, ini makin sayang. Cara, cara gitu tuh. Saya, ngapain tengah kamu di tengah ini? Sing, itu sing sayang. Ya, itu sing sayang. Kenapa? Nyang, nyang. Men di tengah ini, Sut. Rayu, Sut. Nyén awang ya. Ini, no. Mang. Eh, dan malu. Nya di seken-seken nya ngajak tuké idup mai. Cén tuké? Nih, tuh tulang iga gé ngenah bek tuh. Berak sing berisi. Awak tuh orang tuké. Kenapa? Sut, rayu, Nas. Eh, kita nang rayu nak. Iya. Main aki. Rayu kene tuh. Paling misi kok tahu nih gitu. Oh. Kok tahu? Ah, kondé. Ini lemu barang bangké ajak main. Bapakku dagang pinang. Oh, bapak, ayo, ceh, gitu. Nah, dini nak ngoyang malu. Oke, sayang. Eh, bungutnya ini sayang, sayang. Jijik kali kayaknya tahu. Ih, oh, di rame-rame ini jijik. Eh, setara aku nih perempuan, perempuan itu punya harga diri, sayang. Perempuan itu jangan mau diremehkan. Eh, Sri Krishna kita Paso Weda Utama berkata, Oh, Sri Krishna. Di mana seorang wanita dihina, maka di situlah para dewa akan murka. Tanpa seorang wanita, yadnya sekecil apa pun itu tidak akan pernah berhasil. Eh, tanpa seorang laki-laki, wanita tidak bisa ngangkat banten. Eh, Nén. Tapi bisa wanita ngangkat banten. Eh, Nén malu. Ya, ya cerita kehidupannya cuma ngomong apa? Sing. Eh, nah, dan Sri Krishna juga pernah berkata, benar. Apa itu? Ah, lawan. Beli dua gratis satu. Apa itu? Krishna oleh-oleh khas Temukus. Sing Krishna oleh-oleh Temukus. Menyisakan orang. Nén malu. Krishna. Saya pas Liudi mau kena. Yang Sang Krishna berkata kepada perempuan. Krishna juga berkata, Besik, beli dua gratis satu, sayang. Malu, cang besik matakon. Oh, oke. Kan Krishna berkata dengan perempuan. Hah? Oh, Nyai luh apa muani? Pecah sing dulu. Oh, tadi matakon. Sorry, sayang. Bungut ini orang sorry sayang, sorry sayang. Sayang. Pediongan. Dikit-dikitné awaknya dijijitin nih. Sut, sut, rayu. Nah, lu, hai cowok. Kayaknya matakon. Hai cewek, gitu. Hai cewek. Bapakmu dagang bakso ya? Sing, bapaknya tukang batu sikat. Eh, eh, ya nak ngerayu anggap dia naon, kok tahu gitu. Kok tahu gitu? Bapak cangé nak ada batu sikat. Iya ngerayu jawabannya kok tahu gitu kan? Terus terang di Banjar Jauh, bapak cangé nggak ada batu sikat. Betawang. Orang koné beli. Eh, cang, cang, rayu, cang. Oh, nah, nah, nah. Ini contoh. Ini contoh. Ah, iya lah, iya lah, iya. Hai cowok. Hai cowok. Hai cewek. Bapakmu dagang bakso ya? Kok tahu? Iya, tadi ketemu di perempatannya, tabrakan mati. Didik bu, didik bu, didik bu, cai didik bu. Nah, coba, coba selain, coba jagakin, coba jagakin. Eh, ya bapaknya ya mati jangan dengang. Engken. Mamiu. Eh, mamue. Mamue. Mamiu. Coba gending anaké. Hai cewek. Hai cowok. Bapakmu dagang madu ya? Kok tahu? Iya, bodimu gemuk kayak suud gincer nyawa. Eh, bapakmu dagang madu ya? Kok tahu? Ini kungkungannya. Adi awaké bener-bener milu selain beda. Aja imbu ini. Eh, Bung. Gending, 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 gending. Oh, magending. Eh, lu kungkungan ida, kan gending apa? Dawet, dawet. Apa dawet? Mana ada dua? Duet. Dawet. Dawet. Ayo, kita duet saya. Eh. Lah, lagu apa, Jo? Ané ogar-ogar, Jo. Ogar-ogar. Ogar-ogar, Ken. Nyi nak wani demené ogar-ogar. Laguné Dék Ulik, Dék Ulik, Dék Ulik, Dék Ulik. Dék Ulik. Ah, Dék Ulik né kéngkén to. Anaké ogar-ogar to. Bener ogar-ogar to kéngkén dangap-dangap. Ah, dangap-dangap, dangap-dangap to, yo. Dangap, ah, nah dangap-dangap. Nah, nah, betul ya, sing bisa. Bisa. Uduh beli guminé panas gati, sing lemahné petengné masih ongkeb. Yén masaput pesu peluh melepet, yén malalung jejehin rebut buyur. Apa buin laguné galak-galak, ya memilih milihang ai barak. Mémé, alih. Adi kemu. Suba tawang laguné galak-galak. Ya, masane macelana bawak-bawak. Lagu jani bungutné bujo-bujo. Ayo, bener. Lah celana bungutné ngidang nuju. Tiang setata bareng jak beli. Lanang pingin pang sing maejohan. Mémé. Mémé. Yén tiang dadi punyan cempaka, adik nyen. Kéngkén punyan cempaka, eh. Eh, dini nak nyai ke punyan cempaka nak dini. Sing ya, Cang. Adi. Eh, nah lu sing cocok dadi punyan cempaka. Eh, punyan gatep. Sing, masalahné, nyan makebon pada apa? Ogar. Ogar, ogar, ogar. Sing pang seken nak lagu né. Kena lagu né. Sing, takut, Cang. Takut éngkén. Ogar, ogar, ogar. Ah. Iya. Tak maru mulai berani. Eh, apa betakon? Nyai, nyai, nyai dadi punyan cempaka. Yén tiang dadi punyan cempaka ané mi. Nih, éngkén baju. Dadi dangap-dangap né. Éngkén dangap. Éngkén dangap-dangap itu, Sut. Makeber nyelekep di bangkiang adi. Ini kéngkénan sini. Eh. Eh, koné cerita, koné dangap-dangap, eh. Dangap-dangap nak itu. Eh, cang tak coba ketakutin. Bangkiang semurat, oh, juga. Saya. Bulan. Ini dangap-dangap habis makan telur bebek saya. Seken dangap-dangap nak telur bebek. Seken. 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 Nu tileh dadi dangap-dangap kan? Nu. Nah, jani majumu, Bing. Nah. Yén tiang dadi punyan canging madui langit. Lék-lék betul jani. Ogar, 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 ogar. Lék-lék betul jani. Lah, jani. Jani bener, yo. Punyan KTP bekangwang. Mari kita cai gedé ati resikoné. Kangwang mau punyan KTP, demang aja. Punyan KTP, punyan KTP, enak paling cenika, eh, punyan kepuhé nénénané. Iya, kepuh ora. Eh, punyan canging jani, Mé, ngalih nak makeber. Sing, sing, dang-dang apa ilang? Adi ilang, apa ilang? Ilang, apa makeber, apa ilang, punyan cempaka. Ci, sing bisa ngerayu, ci. Kéngkén. Loh. Magending nak, eh. Magending nak, eh. Beli kan ada di patih kan benehné magending ngerayu. Ndak bisa magending. Oh, nya pocol dadiné patihné uli Bali Selatan sing ngidang magending. Eh, ané kéné to, Mon. Beli sing ngidang silep. Tawa to, tawa to. Kéngkén. Tawa to. Cing lah nyamo to. Ané nganggo sandal pelung sida magending. Eh, Ini kan lung tio. Pendakin Aji Arko ni kita masih kan hatinya. Oh, tadi. Eh, mani cang mendakin Gusti Patih. Apa anggon ci? Badé. Badé, Bang Bung. Freezer. Ban dingin sejuk. Eh, coba takon nang udah ada nak los dengan setro ini. Nam Remon. Hah? Encén tengah sétra di Pura Segara nih. Sétra. Eh, kéngkén di tengah sétra aja dulu. Eh, ilo, ilo, anak jegég, jak dadua, tado di tengah sétra, cara jani nang udah ilo. Eh, cang, cang sing jegég, cang. Sing wasing orang nyai, nang orang. Tuh, nyai ini kita singgung orang jegég. Men salah orang aja dadua. Nang orang tuh dadua tinggal ada undang-undangnya tinggal ini. Ini kita tersinggung orang jegég. Nah, dah jang orang. Ganti nas deh. Hei! Ngudiang di tengah sétra ada anak jegég, ada anak buak. Oh kan sing gedeg ya kan? Busan gedeg orang jegég sing tadi gitu semua. Wah, bener. Takon. Apa Laksamana? Aduh. Saksana, Yan. Laksamana. Laksamana itu banjaran awak itu. Jadi lakar macanda apa lakar tukang satua? Ah, tukang satua. Eh, bepeteng nih. Eh, cang metakon. Bepeteng nih. Eh, betawang bepeteng awaké nih, mani lakar buka toko ya. Bantu-bantu nih, Kang, abo bahas nih, mani sing tadi mengkadang. Nah, eh, nah, kemudian ada nak lo cegah nih, takon, Sut. Eh, Sut. Adi di tengah sétra kada mayu nya aja dulu. Bener kan ngéngkén? Iya, cang irang Gusti Patih cangé main ngéngkén. Bener beli ngéngkén, ya, lu main ke tengah sétra kan? Iya. Aku sembako. Apa? Oh, sing. Termasuk benang merah nih ya. Cicing apa sembako? Malih, sekar, kumala. Sada. Tuh, yo. Tuh, oh. Apa? Wah, eh, cang main kan ngalih sekar kumala sada. Kumala sada. Eh. Kayaknya. Kumala sada. Ah. Ini mah kumala nih. Ah, tuh kumala selem tuh. Oh, kumala ireng ada. Nih, saya kemala nih. Eh, dan malu, kemala. Ah. Tiang nak sing jadi lén tiang dini. Nyén. Nyén. Eh, titiang nak dados buta buti sané malinggih driki ring tengahing sétra ni kéngkén beli. Wah, terkejut nah. Ceritané tadi kala koné terkejut lah. Oh, gitu. Ulang, Mbok. Coba. Ulang, Mbok. Tadi apa jadi nih? Eh, tiang sing jadi lén tadi apa? Dia kali ke maya. Satu, dua, tiga. Wah! Oh my God, saya. Sing misi kéto. Kamu terkejut. Oh, dadi kali ke maya. Sing ada lén saja tiang driki sané ngemén sétra ni driki nak kéngkén beli. Eh. Gini-gini, Bang, uluk-uluk. Ngaku kalika maya. Jodoh kéné ngobat kalika maya, wéh. Ah. Dia cang stres, kéné kadang cicang belum. Beli kéngkén nak dia masih ada lén ke sisian anté-anté paling sayangan driki yang Betari Durga. Eh, jodoh Betari Durga malah. Separang cerengi. Sisi ngaku sisian Ida Betari. Adi mapa makanya beli sing ngugu dia dados sisia kesayangan. Kéné obatnya. Sing mungkin Betari Durga ngelah sisia dadua. Nah. Sisian Betari Durga nang jegég-jegég. Sakti, mau ngomong. Ah. Anak tiang, anak sing ada lén, tiang anak laran Pudak Tegal, bang sida jegég kéngkén beli. Iya. Ah, bohong kamu. Bohong kamu, bohong kamu. Jadi pang sing ulian to nyanan beli lantas gitu, sing gitu. Ah. Mangda pang beli jadi pang gugu, napi mangda titiang lantas ning. Kayaknya jalan banyak gugu, cah. Ah, jadi pang yang beli gugu, napi. Pang pang sida masih nama bukti apa ya, pang carane? Lihat saja nih sisian Betari Durga, ngidang si nyiwi, ngidang nyi menuur Betari Durga. Yén saja nih sisiané duwé Betari Durgané. Eh, oke. Aduh. Aduh, jelema ngaku sisian Betari Durga. Tan nedunang Betari Durga deh. Ah. Bang sida nedun. Ah. Ah, sayangné Betari Durga. Ini sing ada lén beni. Batur kalika. Jangankan mara matur kadi rasa mara ngenjekan ditu deh matur suba medal. Eh, coba buktikan jani. Kelebihan munyi, buktiang munyi ini. Nah, jantos malu beli munyi. Dia dados siané, sisiané kamu nangki. Nah. Aratu, Aratu, Hyang Betari Durga sané banget wangiang titiang. Eh. Niki titiang sisian angan Palungguh Cokor I Ratu pada tangkil. Kadi asapunika wénten minab niki. Sané ten nguningang titiang dados sisian angan Palungguh Cokor I Ratu durus-durus medal Aratu Hyang. Tolak pesuang Betari Durgané. Cok kepapak nasné. Sesuunan titiang. Digelis, digelis. Palungguh Cokor I Déwa medal niki napak ring tengahing sétra. Aku wénten. Jantos. Nah, nah. Lelebihan munyi, pesuang Betari Durga. Jantos, jani. Lawan Gusti Patih, lawan. Alon-alon medal Ratu. Pinaka naugang titiang Ratu, sesuunan titiang. Niki wénten jadma niki pedek tangkil niki ring tengahing sétra. Dan minakadi uning ring linggih sikian Palungguh Cokor I Ratu, titiang minakadi dados parekan sisia kesayangan niki ring tengahing pamuun, tengahing sétra Gandamayu. Éh! Kéné goban Durga, éh! Durga apa kéné gobané? Malu mlanglang beli ngomong. Sambil ngawak-ngawak beli ngorang kéné potongan Betari Durga sing jahan lén, né bané ngencengang dini, kéngkén masuk kena beli né. Éh, yén sajan Betari Durga, lan centong kebisayané. Nah. Amungkén kebisayané, yé. Ah, amungkén bisané di. Apa kéné goban Betari Durga? Lugleg. Éh, lugleg. Masa bisa bulu? Wah, saya dah menepuk tu. Waduh, éh, adi kalah. Orang. Menawa apa karasa yen Durga saminton kena ciliang yang itu. Kéngkén asané cai mintoné di Hyang Betari Durga. Betawang asané kéngkén. Ah, masuk. Kita percaya aja ke sini. Idang cai kematian. Usut ya cai sing idang. Mami Talugra. Mami Talugra titiang Sang Hyang Guru Kebayawa. Wah, wan singsa. Sira pakai maduani kelawan sira yang yang. Kéwala. Jaya tiki Patih Madu dateng mingkiné. Nata nana dek. Kuwi paraya ngeruruh. Sekar Kumala Sakti. Kéwala yaya tiki sira Patih Madu. Tan weruh. Weruh ring arat, tan weruh ring rupa. Lamakane sida Ratu Betari ngamicayang wara nugraha kawan sira Patih. Apa nimitaniang sira Hyang Durga, amintonakena wasta kadi kandang petak janeng kandang kalingga. Mapan ritual sira. Wanane kandang jana lepas, kali kandang cepat siku-siku Sang Hyang Agung. Arwara langit puji, arwara langit Sang Hyang Agung. Rasa tinup jenging sira Sang Hyang Aji Sarasa. Mangke kita wipraya ngurus kandang kumala sada mahaya. Maha bener, maha bener. Apa nimitaniang mangaran kumala sada? Napi sane mangaran kumala sada? Kumala kinarang tunggal petang. Ada kinarang nama. Masalahna dening jaga tebasan purwa jagat. Tebasan tunggal bumi. Atur-atur kandang maring kandang dengan satu sakta. Ida Nirjaya, lalu kandang jagat kalingga. Ida nyen, yenan tebasan penyuda maya di tengahing perempatan. Ya, Sekar Kumara sada lungguh ring kandang tutup ning ati sira Hyang Betari. Lah enak amet ameno. Ida né kita, kita bebayu angawe lungguh ring kandang jagat Kalingga. Yan mangkana lah enak sigra, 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 sigra. Sigra. Peparab kita lungguh ring kandang pangasaran. Peparab. Mapan riwus tepung ring kandang tengah ngelakar. Nah, kita berdanung ring kandang panguluning sedera. Ring kandang panguluning catus pacu. Ring kandang dalam marga itu. Hari dunia. Aduh, ya, ayo, tengok, benar. Menawa aduh, kang itu, iya, kaya. Nadia! Itu mengarang seni dulu. Kalau musuh kita beri kanan, purwaning désa melarakan kanan kamu tiada. Astak, petak, danu, sarwa, jangan kita bersama. Hadiah barang kita sairing, ah. Alungu, alungu, kita beri kanan purwaning désa. Sira suksma Durga. Apan sida maka sangat Sri Hyang Durga Dewi tinggal. Palungguh, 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 kita mai tanang pascima. Wantah sarwa wantah kadi kanang ajanganmu, sarwa berkah jano, sarwa butuh budi yaksa-yaksi makabehan. Lara kadi kanang pamurtian, wana kita ngadak kadi kanang. Adi aparan kita. Oh, adi wus. Yan mangkana kadi pangastikaning manika, sira suksma Durga. Watian pamarian. Lepas sira Hyang Hyang Durga Déwi. Ada mari kandang pemasaran. Oke.